Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi aengx maaih buonc Tin-Hungh nqemh yie, aengx bun yie faaux naaiv daaih. Ih hnoi mbuo aengx duqv juangc jienv. Yie sienx gorngv mbuo a'jang laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei oc. Duqv nzuonx taux naaiv daaih baaux nzung ceng Ziouv yaac taaih Ziouv liuz, mbuo aengx muangx deix Ziouv nyei waac. Laengz zingh haic Ziouv da'yietv, laengz zingh Ziouv se laengz zingh nduov wuov jiu-baang fih hnangv nyei bun norm qangx yie oc. Mbuo buatc taux naaiv norm fangx naaiv oc. Jiex daaih i norm leiz-baaix nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo, naaiv norm hlaax mbuo corc se yiem jienv nduov wuov Ziouv Yesu pa'nangh nyei hlaax oc. Mbuo corc se mv gaengh jomc. Jiex daaih i norm leiz-baaix nyei dorngx mbuo, mbuo nyei fin-saeng yaac duqv dorh mbuo mangc taux gorngv Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daic weic mbuo, hnamv mbuo yiem ziepc nzaangc jaax duqv daic oc, tengx mbuo nyei zuiz, tengx mbuo jaauv mbuo nyei zaeqv. Jiex daaih nyei hnoi norm leiz-baaix yaac baeqc hiaang yaac duqv gorngv taux weic haaix diuc wuov Tin-Hungh naaic bun ninh nyei Dorn daaih daic yiem naaiv ziepc nzaangc jaax, se weic ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh zeiz nyei fai? Ninh cingx daaih zuqc njiec daaih daic yiem naaic ziepc nzaangc jaax oc. Ih hnoi mbuo yaac gorngv taux, ih hnoi hoc-dauh fai title mbuo gorngv taux ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz oc. Naaiv mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Se mangc gaax Ging-Sou yiem haaix norm dorngx. Ging-Sou se yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 34 yiemc taux 38 yiemc oc. Naaiv mbuo juangc jienv doqc mangc gaax gorngv taux ziepc nzaangc jaax, mbuo zoux hnyouv oix zuqc maaih norm ziepc nzaangc jaax ninh njiec daaih daic div liuz mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo doqc mangc gaax. Mbuo juangc jienv doqc naaiv 34 naaiv yiemc oc. Daaih yie gorngv dorngc naaiv mbuo mangc oc. Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux sai-gorx, ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. 35, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh ganh nyei maengc. 36, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? 37, ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? 38, yiem naaiv doic orqv haic hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Naaic ganh hnyouv daux gaux liuz mbuo daaih mangc muonc deix oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie laengz zingh meih buangv nzengc hnamv, buangv nzengc korv-lienh wuov dauh Ziouv, duqv bun yie maaih norm qangx faaux naaiv daaih oix taan taux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie ganh mv puix meih Ziouv. Yie maaih ziex nyungc zuiz, meih Ziouv, Ziouv aac. Tov meih Ziouv mienz nyei zuiz, fioux yie cing-nzengc, bun yie haih puix duqv Ziouv yiem naaiv taan meih nyei waac. Yie ganh yaac benx yietc dauh cong-mengh aiv haic nyei mienh, Ziouv aac. Yie nyei cong-mengh maiv gaux. Tov Ziouv meih tipv cong-mengh bun yie, yaac tipv qaqv bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc, bun yie gorngv nyei waac jouh joux yiem Ziouv nyei za'eix cuotv daaih hnangv. Cuotv liuz maiv zeiz Ziouv nyei za'eix wuov deix, Ziouv mv dungx bun yie haih gorngv cuotv. Yie laengz zingh meih Ziouv, yaac tov Ziouv koi nqoi mouz dauh yie mbuo yietc zuangx gorngv-muoc, mienh muoz-doic nyei hnyouv gaengh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv deix waac bieqc daaih, bun Singx Lingh ganh bun ninh mbuo bieqc hnyouv oc Ziouv aac. Yie laengz zingh meih Ziouv norm ziouc yie hnangv naaiv daux gaux, yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mingh oc, borqv jienv mangc jienv mingh, mbuo aengx mangc muonc deix. Gipv liuz m'zing longx nqoi daaih norm meih hmuangx wuov mangc mv buatc lorqc. Yiem Maako Sou naaiv oc, Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc, naaiv douc Ging-Sou duqv gorngv mbuox taux mbuo hnangv haaix nor zoux zien caux ziepc zuoqv nyei bou gan Yesu. Maiv daan siev jienv mbuo ganh nyei maengc hnangv. Mouz laanh zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh oc. Mbuo gorngv taux ndaam ziepc nzaangc jaax naaic, se maaih hnyouv eix leiz oc. Yiem naaiv douc Ging-Sou naaiv oc, se yie gorngv taux maaih buo diuc eix leiz, gorngv taux ndaam ziepc nzaangc jaax maaih buo diuc eix leiz. Da'yietv, gorngv taux hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei bou. Da'nyeic, gorngv taux maaih haaix nyungc cuotv gan nqaang daaih fai maiv maaih, fai maiv gan nqaang, se yiem naaiv 35 yiemc mingh taux 37 yiemc naaiv oc. Mangc taux da'faam, jaa waac. Haaix dauh jaa waac mbuox mbuo, fai warning mbuo naaic haaix dauh? Aav dangh mbuo mangc jienv mingh. Buatc taux norm fangx zeiv ni, mangc gaax naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz fai mbuo hnamv daaih maaih haaix nyungc eix leiz oc. Bun mbuo aengx borqv jienv mangc mingh a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov. Mangc taux da'yietv joux waac hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei bou. Yie jangx wuov 34 yiemc wuov oc. Zoux Ziouv nyei bou nyei mienh naaic hnangv haaix nor zoux oc. Wuov jaax lungh ndiev wuov, Yesu ziouc heuc zuangx mienh oc, dongh wuov deix mienh gan jienv ninh nyei wuov deix mienh, zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo. Ninh hnangv haaix nor mbuox? Ninh hnangv nor mbuox taux ninh sai-gorx mbuo, mbuo mangc oc. Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ganh, siev jienv mbuo ganh oc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Mbuo hnamv daaih ndaam ziepc nzaangc jaax naaic aqv, hnangv nor, hnamv daaih mbuo zorqv ziepc nzaangc jaax naaic daaih, pai norm ziepc nzaangc jaax daaih liuz mbuo ndaam jienv mingh taux haaix yaac ndaam jienv mingh aqv. Dongh naaic fai? Mv gunv mbuo ndaam jienv norm ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo mingh zoux waaic, zoux mv benx, daix mienh bungx douz, yaac funx gorngv Ziouv Yesu gorngv naaic ndaam ziepc nzaangc jaax gan yie mingh nyei fai? Mbuo hnamv daaih hnangv nor zoux naaic se zeiz ndaam ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh nyei fai? Waac-dau se maiv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv se maaih eix leiz gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc diev kouv, zeiz haic. Diev nyei, zuqc mienh nqemh yaac zuqc mienh zoux doqc, maaih deix zungv zuqc guangc maengc weic zoux Ziouv nyei gong, zeiz fai? Naaiv aqv, mbuo se dongh mbuo gorngv hnoi-hnoi zuqc nqaam jienv ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc nqaam ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh se hnangv nor oc. Maiv gunv zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc nyei jauv yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic oc. Maaih deix mbuo nyei ziangh maengc naaic, mbuo buangh zuqc youh nzauh, zeiz nyei fai? Buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc mbuo nyei baengc tongx za'gengh hoic mbuo kouv gorngv, mbuo zungv diev mv duqv. Mv baac weic mbuo a'ndaam Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax gan ninh mingh nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo corc mangc muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, laengz diev kouv weic Ziouv nyei kuv fienx, yaac laengz diev kouv weic Ziouv nyei gong, weic mbuo oix ndaam mbuo ziepc nzaangc jaax gan Ziouv Yesu mingh oc. Naaiv aqv, naaiv se ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh. Mangc yiem Ging-Sou oc, yiem naaiv Matv^taai Sou da'10 zaang 38 yiemc, ninh hnangv gorngv, Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Zeiz aqv. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, Yesu heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo yaac maiv ei zoux nor, naaiv yiemc Ging-Sou ninh ganh dengv taux a'jang wuov mbuox taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux naaic, mbuo maiv puix mbuo gan Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax gan ninh mingh oc. Mbuo mangc taux da'nyeic joux waac oc. Mbuo hnangv haaix nor zoux maaih haaix nyungc gan nqaang daaih, mv maaih haaix nyungc gan nqaang daaih oc. Mbuo mangc taux da'nyeic joux naaiv oc. Gorngv haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, hnangv wuov dauh nyei maengc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Bun mbuo pou-tong mienh nor mbuo hnamv taux, hnangv yie zoux nyungc-nyungc naaic weic yie ganh, yie duqv longx nzengc aqv, yie nor haih guangc yie maengc laeh? Zeiz aqv. Mbuo hnangv nor haih guangc mbuo maengc? Yie aengx taux ga'ndiev mingh naaiv ninh gorngv, mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh njoux duqv ninh ganh nyei maengc, njoux duqv ninh nyei maengc. Hnangv zungv daic ninh nyei aqv, hnangv nor njoux ninh ganh nyei maengc laeh, mv bieqc hnyouv. Liuz hnangv naaic mbuo mangc muonc deix weic haaix diuc hnangv nor. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo caux zuangx mienh daaih taux oc, ninh gorngv cing mbuox weic haaix diuc. Yesu gorngv cing mbuox zuangx mienh caux ninh sai-gorx mbuo, haaix dauh kungx hnamv, naaic se maaih leiz, kungx hnamv douh ganh duqv longx hnangv nyungc mienh wuov, douh ganh duqv longx, ninh hnamv nyei, ninh zoux nyei, yietc zungv se weic ninh ganh hnangv. Naaiv nyungc mienh naaiv se ninh sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh yaac maiv lorz Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh yaac maiv maaih Yesu yiem ninh nyei ziangh maengc. Ninh ei ganh nyei hnyouv zoux hnangv, ninh maiv gan, ninh maiv muangx, setv mueiz daaih, ninh nyei ziangh maengc zuqc guangc. Hnangv haaix nor guangc? Ninh nyei lingh wuonh se mv duqv njoux aqv. Mbuo gorngv taux lingh wuonh mv duqv njoux naaic, hnangv haaix nor mv duqv njoux laeh? Mv duqv njoux se mbuo sin se yaac daic, mbuo nyei lingh wuonh yaac daic, mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc ndortv deic nyuoqc. Yietc liuz yiem wuov douz-koiv kouv haic, cingx daaih mbuo nyei sin se naaic, mbuo nyei sin se zuqc daic, lingh wuonh yaac zuqc daic fih hnangv oc. Mv baac Haaix dauh weic sienx Yesu fai weic Ziouv Yesu, weic Ziouv nyei kuv fienx zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh nyei sin zuqc daic. Zeiz haic. Ninh sin zuqc daic nyei. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo gox mbuo daaih zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh nyei ziangh hoc, taux setv mueiz daaih, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mv zeiz? Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv naaic, mbuo sienx Yesu mienh se mauv nyei se dongh naaic oc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maaih haaix nyungc maaih lamh longc fai? Zeiz nyei, yiem naaiv baamh gen nor mbuo benx butv zoih, zinh nyaanh maaih nzengc, biauv mbuo maaih nzengc, hmuangv doic maaih, jaa-dingh jaa-dorngx maaih nzengc aqv. Funx mbuo gengh njien-youh baengh orn haic. Mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo maaih zinh nyaanh naaic, mbuo haih maaiz duqv mienh nyei hnamv. Mbuo haih maaiz duqv njien-youh dangh baav yiem naaiv baamh gen. Nzunc baav mbuo zungv haih maaiz dongh wuov, ninh mbuo nyei leiz mbuo naaic mbuo, wuov, ziepc buon mbuo mv maaih mbuo doz-leiz mv baac yiem naaiv baamh gen nyei jauv naaic ninh mbuo dorh mingh maaiz nzuiz nyaanh hmuangx. O, yie mv maaih doz-leiz, meih zorqv deix nyaanh cingv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo tengx yie bouh nyei leiz faaux daaih. Ziepc buon mienh jomc mienh maaih doz-leiz, ninh mbuo zatv njiec daaih. Baamh gen haih zoux naaiv nyei. Mv baac Tin-Hungh haih zoux nyei fai orqc? Mbuo borqv jienv mangc nyei. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Zeiz nyei. Yiem baamh gen nor mbuo haih hnangv jiex yie gorngv wuov deix nor, haih maaiz duqv, haih nzuiz nyaanh hmuangx mienh, haih zoux duqv deix nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh ninh mv zoux naaic. Weic zuqc wuov Tin-Hungh naaic baengh fim wuov dauh Ziouv, ninh mv zoux naaic oc. Mbuo mv muangx ninh waac, mbuo maiv gan ninh, maiv ei ninh zoux nor, taux ziangh hoc ninh nzuonx daaih ziangh hoc, ninh paaiv baengh nyei. Meih zoux haaix nyungc meih daaih duqv zipv haaix nyungc. Wuov nzunc hnoi taux norm ziangh hoc ni, mbuo mv duqv njoux aqv. Mbuo lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc nyei ziangh hoc nor, wuov norm ziangh hoc mbuo dorh mbuo nyei mv deix zinh zoih fai dorh mbuo mv deix mengh hoc fai mengh dauh fai ninh maaiz duqv nzuonx nyei fai? Se maiv haih duqv, mienh muoz. Tin-Hungh ninh maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv nzuiz nyaanh hmuangx aqv, zoux duqv aqv. Ninh maiv zeiz longc nyaanh hmuangx nyei mienh fai longc haaix nyungc, ninh baengh fim nyei paaiv hnangv oc. Mbuo aengx borqv jienv mangc Ging-Sou yiem naaiv Yo^han Sou 12 zaang 25 yiemc. Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux yietc liuz. Mbuo ganh hnangv jiex gorngv ndaangc nor, mbuo ganh hnamv mbuo ganh hnangv nyungc, mbuo yaac maiv lorz Tin-Hungh, mbuo maiv gan Yesu, maiv ei ninh leiz zoux, maiv muangx ninh waac, mbuo se mbuo nyei maengc naaiv, sin yaac zuqc daic, lingh wuonh yaac zuqc daic fih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, maaih ziangh hoc mbuo maengc naaiv za'gengh buangh kouv haic, mv baac mbuo mv korv-fiqv oc. Mv gunv gorngv yie zoux weic Tin-Hungh nyei gong, ih hnoi naaiv yie zoux jienv mingh, mienh mangc yie mv faaux mueic yaac baac, mienh zoux doqc yie yaac baac, mienh nqemh yie yaac baac, fai yie zoux gau Tin-Hungh gong naaiv yie zuqc guangc maengc fai, bungx bieqc hnyouv zoux jienv mingh. Taux nqa'haav laai norm hnoi oc, mbuo duqv njien-youh baengh orn. Mbuo gunv zoux jienv mingh bungx hnyouv weic zuqc Mbuo zoux Tin-Hungh gong naaiv, mbuo zuqc buangh nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh maaih jauv bun mbuo ciex duqv cuotv nyei. Gorngv taux naaiv yie oix dorh lamh zeiv gorngv taux oc, yiem Janx-Zei Guoqv fai Zong Guoqv fai, za'gengh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic za'gengh kouv haic. Lungh muonz ndaamv muonz ndaamv seix oix zuqc mingh wuov haav longc zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou. Zungv ninh mbuo zungv weic ndaam Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax gan mingh zoux duqv ndongc naaic. Mbuo ni, mbuo yiem naaiv ni, mbuo sienx Tin-Hungh za'gengh njien-youh gorngv duqv bungx nqoi. Mbiouh mbiouh wuov ndau ceng dorng jienv hungh jaa, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic nor mbuo gunv zorqv mbuo maengc bun Tin-Hungh, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Mbuo mingh taux naaiv da'faam naaiv joux waac oc, jaa waac. Haaix dauh jaa waac? Mbuo nyei Ziouv Yesu jaa waac. Yiem naaiv doic orqv haic hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie, yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc, yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc maiv nyiemc wuov dauh aqv. Ziouc maiv nyaiv wuov dauh aqv. Ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Gorngv mbuo nyaiv Ziouv Yesu, ninh daaih nyei ziangh hoc ninh yaac nyaiv mbuo. Naaiv zeiz gorngv ninh, mbuo baamh mienh gorngv nyaiv joux waac naaiv, mbuo ganh hnangv nor gorngv daaih haiz ndo nyei, haiz nangc benx gorngv oc. Mv baac zien-zien naaiv mv zeiz gorngv gengh nyaiv haic yie, nyaiv haic meih, meih nyaiv haic yie wuov naaic mv zeiz. Ninh maaih eix leiz gorngv, mbuo baamh mienh naaic hiuv, hiuv deix deiv, hiuv duqv Tin-Hungh njaaux nyei waac, mbuo oix zuqc horpc zuqc gan naaic mingh, mv baac mbuo mv oix gan aqv. Mbuo youx ninh waac, mbuo mv oix gan ninh, mbuo mv oix zoux ei ninh. Se hnangv nor gorngv hnangv. Aeqv, taux wuov norm ziangh hoc ni, Ziouv Yesu daaih ziangh hoc ni, ninh yaac, ninh ziouc nyaiv wuov dauh. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu nyaiv haic mbuo fai? Se maiv zeiz aqv. Ninh maiv longc naaic dauh aqv. Weic zuqc meih maiv daaih lorz yie, yie zungv maiv hiuv meih. Naaic yie, yie yaac maiv zuqc daaih. Yie daaih se lorz dongh wuov ninh mbuo hnamv yie daaih zoux ei yie wuov deix. Dongh mv ei yie wuov deix, ninh nyei ziouv haaix dauh? Ninh nyei ziouv se daaih Saadaan aqv maah. Mbuo gan longx Tin-Hungh wuov deix se daaih mbuo nyei ziouv se Ziouv Yesu maah. Naaic mbuo borqv jienv mangc mingh. Yiem naaiv doic orqv haic nyei mienh, hieh hnyouv nyei mienh, naaiv maaih nyungc a'leiz bun mbuo nzunc baav mbuo hnamv tong joux waac naaiv gorngv taux nyungc oc. Naaiv se maaih a'leiz gorngv dongh naaiv deix, dongh naaiv deix, dongh naaiv baan mienh fai dongh naaiv deix mienh fai dongh naaiv baan mienh fai dongh naaiv doic mienh fai generation oc, dongh mv norm generation fai nyungc wuov oc, dongh mv deix mienh aqv. Hnangv nor, mv deix mienh naaic hnangv nor. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, se maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv yiem Tin-Hungh zeiz haic. Maiv muangx Ziouv Yesu njaaux nyei leiz, yaac maiv gan Ging-Sou. Dongh maaih hieh hnyouv nyungc mienh naaiv se hnangv nor, dongh nyungc mienh oc. Mv zeiz nor nzunc baav gorngv hieh hnyouv naaic haaix nyungc aqv, mbuo mv hiuv. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh zeiz haic. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh, ninh mbuo lorz baamh gen nyei njien-youh nangc nyipc, zoux orqv nyei jauv, yaac zoux waaic nyei sic, caux Tin-Hungh doix-dekc wuov deix, se benx hieh hnyouv nyei mienh. Nzunc baav gorngv hieh hnyouv naaic haaix nyungc aqv, dongh naaiv, mienh muoz. Naaiv mbuo borqv jienv mangc yienc Ging-Sou. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh aqv. Se gorngv mbuo maiv siouc kouv, maiv ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax weic gan Ziouv Yesu mingh nor, mbuo mv nyiemc ninh ni. Naaic mbuo daaih mv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic benx mbuo nyei Njoux Ziouv ni? Taux ziangh hoc ninh hnangv naaiv gorngv, yiemc Ging-Sou mengh mengh baeqc baeqc gorngv jienv mbuox mbuo oc, gorngv haaix dauh dorng corc mv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh aqv. Hnangv naaic nor mbuo haiz gamh nziex nyei. Mbuo dorng mienh camv, mingh taux ndau mienh camv dorngx, maaih deix ninh mbuo mv gaengh daaih lorz Tin-Hungh wuov deix, mbuo nduqc laanh mienh bieqc taux ninh mbuo dorngx. Mbuo nyiemc mbuo daaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc nyiemc. Dorng zuangx nyiemc Yesu taux ziangh hoc ninh yaac daaih taux ninh yaac nyiemc mbuo oc. Mv haih nyei. Gaengh yie mingh mangc gaax. Naaiv se mbuo sienx Yesu nyei mouz deic mbuo oix zuqc zoux. Bun cing gorngv, bun cing mbuo oix zuqc diev kouv, daaux nqaang jangx taux a'jang mbuo gorngv wuov, zuqc diev kouv diev nyaiv weic zuqc mienh nqemh, zuqc mienh zoux doqc, mv baac mbuo maiv dungx namx hnyouv. Mienh muoz jangx jienv oc. Gunv longc noic diev kouv weic ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, gan Yesu mingh setv mueiz daaih nyei hnoi, mbuo ziouc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, kuh yiem njien-youh haic nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv jangx jienv mbuo, ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax mingh oc. Setv mueiz aqv oc. Ih hnoi mbuo yaac juangc jienv duqv hoqc taux da'yietv nyungc, mbuo hoqc taux gorngv hnangv nor zoux Ziouv nyei bou, mbuo zuqc nor zoux. Mbuo zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv Yesu mingh ni oc. Da'nyeic ih hnoi mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc cuotv gan nqaang daaih. Mbuo hnangv naaiv zoux nor maaih haaix nyungc gan nqaang daaih? Yie hnangv nor zoux aqv, mv maaih haaix nyungc gan nqaang daaih. Se mbuo yaac duqv hoqc taux naaic. Da'faam mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv haaix dauh jaa waac mbuo, se Ziouv Yesu jaa waac mbuo. Mbuo dorh daaih jangx jienv yiem mbuo ziangh maengc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax. Za'gengh kouv haic, diev kouv nyei, mv baac longc noic Tin-Hungh haih tengx jienv mbuo. Mbuo ganh zoux mv duqv, Ziouv Yesu dorh mbuo haih zoux duqv nyei. Ging-Sou nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac. Yie laengz zingh meih Ziouv bun norm qangx yie duqv faaux naaiv daaih taan taux meih nyei waac. Ziouv aac, yie ganh se baamh mienh hnangv. Yie mv maaih cong-mengh, yie hnangv nor gorngv yaac nziex mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv taux yie gorngv nyei waac. Mv baac yie sienx gorngv Ziouv Singx Lingh haih zoux gong yiem mbuo hnyouv nyei. Ziouv ganh bun mbuo bieqc hnyouv taux deix Ging-Sou, Ziouv aac, haih dorh mingh bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei hnyouv, bun yie ganh yaac zaah taux yie ganh nyei hnyouv. Hnoi-hnoi muonz-muonz bun yie jangx taux gorngv yie zoux Ziouv nyei naamh nyouz, yie oix zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei hnamv njiec taux naaiv baamh gen, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo, div yie mbuo nyei zuiz. Meih zungv maiv maaih yietc deix zuiz, meih zungv zuqc zoux naaic weic yie mbuo. Yie mbuo ni, yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux weic meih. Yie mbuo mv zeiz gorngv zoux weic meih, zoux weic yie mbuo ganh. Yie mbuo ganh oix zuqc ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax. Se gorngv yie mbuo mv longc hnyouv ndaam yie mbuo ganh ziepc nzaangc jaax, za'heix nqa'haav norm hnoi setv mueiz daaih, yie mbuo mv duqv mingh taux Ziouv wuov. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv mouz dauh mienh haih maaih qaqv, haih maaih noic, haih diev duqv dongh yie mbuo hnoi-hnoi zuqc buangh nyei oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv aac, norm ziangh hoc. Yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mouz dauh mienh yiem ih hnoi naaiv, mv gunv gorngv yiem norm dorngx duqv haiz taux Ziouv nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv taux wuov. Yie laengz zingh meih Ziouv. Norm ziouc naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing nzengc hnyangx lorqc nyei mbuox. Aamen.